ס'האלט מיט די גמרא דף ק"ז עמוד א', towards the top, צוויי שורות פון אויבן, דריי שורות פון אויבן, הרי עלי זהב. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לכבוד התורה ולומדיה. געשטאנען אין די משנה, הרי עלי זהב, איינער האט געזאגט ער גייט ברענגען גאלד פאר די מזבח פאר די בדק הבית, די מינימום איז לא יפחות מדינר זהב. פרעגט די גמרא ווער זאגט ס'מיינט א coin? ודילמא נסכא, קען זיין ס'מיינט א שטיק גאלד, whatever it be, a small piece of gold, וואס איז ווערט א דינר זהב. היות אונז ווייסט מען דער כלל ביי די אלע נדרים איז, ווען איך ווייס נישט פונקטליך וואס ער האט געמיינט גיי איך גיין צו די מינימום וואס קען נאר זיין יוצא צו זיין די נדר. אויב אזוי קען זיין ס'מיינט א שטיקל גאלד און נישט קיין coin. תוס' ברענגט ווי די ירושלמי, קען זיין ס'מיינט אזא קליינע גאפל, מ'וועט באלד זען וואס מ'קען טון מיט א קליינע גאפל like a tweezer, אפשר מיינט עס א tweezer פון גאלד. אמר רבי אלעזר דאמר מטבע, ער האט געזאגט הרי עלי מטבע זהב, ממילא איז די מינימום די קלענסטע מטבע איז א גאלדענע דינר זהב. ודילמא פרוטה, אפשר מיינט עס א פרוטה פון זהב, ווער זאגט ס'מיינט א דינר? אמר רב פפא פרוטה דדהבא לא עבדי אינשי, מענטשן טוען נישט מאכן קיין פרוטות פון גאלד, in other words if די value איז so little גייט מען נישט נוצן קיין גאלד, similar צו די פראבלעם פון די pennies וואס מ'האט יעצט discontinued, since עס קאסט אזויפיל מער געלט צו מאכן, ס'פשוט ס'לוינט זיך נישט צו מאכן, ממילא האט ער זיכער נישט געמיינט קיין גאלדענע פרוטה. so אזוי ווי ווען מ'זאגט א מטבע מיינט עס די רעגולער מטבע וואס מ'נוצט on a regular basis, נישט קיין special custom memorial coin whatever it should be, אזוי ווי מ'זאגט כ'האב געזאגט א bill, האט ער זיכער נישט געמיינט קיין 500 דאלער bill, even though מ'קען עס print ן, מ'רעדט פון רעגולער coins וואס נארמאלע מענטשן גייען נוצן. און ער האט געזאגט כסף לא יפחות מדינר של כסף, פרעגט די גמרא ודילמא נסכא, קען זיין ס'מיינט א מטבע, ס'מיינט עפעס א קליין שטיקל וואס איז נישט קיין מטבע, אמר רבי אלעזר דאמר מטבע, ממילא מיינט עס זיכער די קלענסטע מטבע. פרעגט די גמרא ודילמא פרוטה, קען זיין ס'מיינט ווייניגער פון א דינר, ס'מיינט א פיצי coin, כ'ווייס א פדיון אדער א איסר וואס איז סאך ווייניגער, פארוואס זאגט מען סתם מטבע מיינט א דינר וואס איז א decent size מטבע, now ביי זילבער איז דא קלענערע מטבעות ווי א דינר, so קען זיין מ'מיינט די ניקל פון זילבער, אזוי ווי מ'זאגט ביי א דינר זאגט מען היינט איז די דינר נישט די עיקר, די עיקר איז די שווה דינר, די דינר ווען מ'גייט צו א מוסד דינר, די עיקר איז נישט די דינר, די עיקר איז די שווה דינר, אבער דא קען זיין ס'מיינט עפעס א קלענערע מטבע. גייט ווייטער אין די משנה. דא איינער וואס וויל זיין דיקער איינער? אנדערע מדריגות. אנדערע מין דינר. כסף לא יפחות מדינר של כסף, ודילמא נסכא, אמר רבי אלעזר, ס'קען נישט מיינען קיין קיין נישט א שטיק זילבער ווייל ער האט געזאגט א מטבע. פרעגט די גמרא ודילמא פרוטה, האט די גמרא געזאגט אמר רב ששת באתרא דלא סגי פרוטה דכספא ס'איז פשוט נישטא, so פרוטה קען עס זיך נישט מיינען, even though פרוטה איז א coin, but זילבער האט מען נישט גענוצט פאר קיין פרוטות, ממילא איז נישט מסתבר מ'האט דאס גענוצט. נחושת לא יפחות ממעה כסף, ווייל מ'רעדט וועגן קופער, נישט ווייניגער, מ'האלט ק"ז עמוד א', towards the top, זאל עס נישט זיין ווייניגער ווי קופער אין די value of א זילבערנע מעה. in other words, וואס גייט מען געבן? מ'גייט געבן קופער. וויפיל די value of א ounce of silver לאמיר זאגן. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר בן יעקב אומר, לא יפחות, מ'זאל נישט ברענגען ווייניגער קופער, וואס די מינימום איז עס זאל זיין גענוג בצינורא קטנה של נחושת פון א קליינע גאפל, א קליינע tweezer פון קופער. פרעגט מען למאי חזי וואס קען מען טון מיט א miniature tweezer? אמר אביי שמחטטין בה הפתילות, מען פליקט אראפ די די קנויטן, די top פון די קנויטן, ומקנחין בה את הנרות, מען נעמט ארויס די אויסגעברענטע די אויסגעברענטע קנויטן, מען קלינגט די די לייכטער דערמיט, אזוי ווי אויף אידיש פלעגט מען עס רופן די באבקעס, די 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 שפיץ פון די קנויטן ווען ס'ווערט שווארץ, ס'ווערט אזוי ווי א ball חנוכה on top פון די קנויטן, מען נעמט עס אראפ מיט א tweezer. אין ארץ ישראל איז געווען א טאלנ דער טאלנער רבי, דער אלטער טאלנער רבי, ער פלעגט מאכן לעבעדיג ביי די האלבע שעה חנוכה, פלעגט מאכן tumble sauces, imagine א אלטע איד מאכן tumble sauces, קאזשיקלעך פלעגט מען עס רופן. על כל פנים, יעדע מאל איז געווען גוט לעבעדיג דארטן, איינמאל איז עפעס א קינד אדורכגעלאפן און איבערגעדרייט די גאנצע מנורה פון הקהל ועדה. גייט דער רבי רופט אויס א שכוח! די גאנצע עולם קוקט אן די רבי like what are you saying שכוח? what are you trying to say? האט ער געזאגט צום קינד, אין דיין זכות האב איך מקיים געווען א מצוה א הלכה וואס כ'האב נאך קיינמאל נישט מקיים געווען מיין גאנץ לעבן. די הלכה איז, כבתה אין זקוק לה, ס'לעשט זיך אויס, דארף מען עס נישט אנצינדן, יעצט האב איך finally די chance איך קען מקיים זיין די מצוה, based אויף דעם מסתמא היינטיגע צייטן וואלט שוין געווען גמחים וואס זענען דא איבערצודרייען די מנורה מ'זאל קענען כאטשיג איינמאל בחיים מקיים זיין די מצוה, מסתמא וואלט געווען די גאר פרומע וואלטן עס געטון די אכטע טאג ווייל אזוי ביסטו אכט מאל מקיים, כבתה אין זקוק לה, על כל פנים, נער מצוה, they would probably have a push of a button, flip it, יא, anyway. ווייטער, טאמער איינער זאגט ער גייט ברענגען ברזל פאר בדק הבית, תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אחרים אומרים לא יפחות מכליי עורב, די פארטרייבער פון די ravens, פון די פייגלעך, וכמה אמר רב יוסף, ווי גרויס דארף זיין די זאך, אמה על אמה, דאס הייסט פון א אמה אויף א אמה, איכא דאמרי סבא זאגן לא יפחות מאמה על אמה, די אייזן זאל נישט זיין ווייניג ווי א אמה אויף א אמה, למאי חזי וואס קען מען טון דערויף, אמר רב יוסף לכליי עורב צו פארטרייבן די פייגלעך, so similar צו וואס דא ביי store signs. איז דא די שטעכערס ביי די כותל, זעט מען דאס איבעראל, somehow די ישראל'דיגע פייגלעך מיט זייער חוצפה, זיי זיצן אינעווייניג, they have no issue with it, זיי זעצן זיך אריין, somehow they find a spot ווי זיי קענען זיך אוועקזעצן. Now, ס'דא צוויי וועגן, וואס איז די פראבלעם מיט פייגלעך ביי די בית המקדש? פארוואס האט מען עס נישט דארט געוואלט האבן? פשוט איז דא איין וועג, דער רבינו גרשום לערנט פשוט מ'זאל נישט שמוציג מאכן נישט קיין מענטשן, נישט קיין פלעט, נישט די מקום המקדש, to keep it clean. אבער די שטייט ווערט געברענגט אין תוספות ערכין ווערט געברענגט אז מ'האט מורא אז די פייגלעך גייען קומען גייען זיי אראפלאזן נבילה, טריפות, טמא'נע זאכן, א שרץ צו א ווארעם אויפן בית המקדש to avoid that זיי זאלן זיך דא נישט דרייען. ס'דא א book עיני השם פון מאיר רבי מאיר וויקלער, ס'איז א געשמאקע book, ער ברענגט השגחה פרטית אסאך מעשות, ברענגט ער דארטן אז ס'איז געווען א איד פון one of the western states, איך ווייס נישט פון ווי, א פרייע איד איז אנגעקומען צום כותל די ערשטע מאל, און פארשטייט זיך די ערשטע מינוט קומט צו א ליובאוויטשער האט שוין געלייגט תפילין, ווייסט תפילין, א קאפל, ער געבט אים א cardboard קאפל, ער לייגט עס ארויף אויפן קאפ, ס'וואקט אזוי ארום, ער האט געדאכט ס'זאל נישט אראפפליען, דא דאווענט מען, דא לייגט מען תפילין, דא טאנצט מען, דא וויינט מען, it was just too much אידישקייט, צופיל, ער האט עס נישט געקענט אויסהאלטן, בלית ברירה האט ער גענומען דעם קאפל, ער געבט עס א שליידער אויף דער ערד, that very moment, one of those holy doves, did his business, ער הייבט אויף די אויגן צום הימל און ער זאגט, באשעפער, God, you got me, ער געבט אויף, נו ווארט, האט ער שוין געטראגן א קאפל, ס'באשערט א קאפל האט ער שוין געטראגן א קאפל. זאגט די הייליגע משנה, אז איינער זאגט הרי עלי יין, איך גיי ברענגען וויין פאר די נסכים, what's the minimum, מ'דארף דאך ברענגען, ס'מיינט וואס מחיוב איז די מינימום, לא יפחות משלושה לוגין, נישט ווייניגער פון דריי לוגין, וואס דאס איז די שיעור נסכים פון א כבש, which איז די smallest פון די שיעור נסכים. טאמער האט ער געזאגט איך גיי ברענגען שמן, לא יפחות מלוג, וואס דאס איז די ווייניגסטע די שיעור פאר נדבה. רבי אומר ניין, די מינימום איז נישט איין לוג נאר שלושה לוגין, ווען ער זאגט oil מיינט ער די שיעור וואס קומט מיט די נסכים פון א כבש, וואס דאס איז די ווייניגסטע פון די נסכים ממילא דארף עס זיין at least פון דריי. פירשתי, איך האב געזאגט א certain amount פון לוגין פון וויין אדער oil, ואיני יודע מה פירשתי, איך ווייס נישט פונקטליך די ריכטיגע amount, איך ווייס נישט וואס איך האב געזאגט, איז יביא כיום מרובה זאל ער ברענגען אזוי ווי די busiest טאג פון די יאר, די מערסטע וואס קען זיין, היות עס זאגט א certain amount, דארף מען זיין זיכער ביסט מקיים וואס דו האסט געמאכט די נדר. אויב אזוי גייט מען גיין צו די busiest תנו רבנן. שטייט אין די תורה ביי די פרשה פון נסכים, מען ברענגט מיט די קרבן כל האזרח יעשה ככה את אלה. די גאנצע פסוק לכאורה איז איבריג, ווייל די פריערדיגע פסוקים שטייט שוין אלע פרטי דינים וואס מען ברענגט דא. וואס שטייט דא אין פסוק? אזרח, מלמד שמתנדבין יין, מען קען ברענגען וויין אלס א stand alone קרבן. וכמה, וויפיל דארף מען ברענגען? שלושה לוגין דריי לוג וויין. ומנין שרוצה להוסיף יוסיף אויב ער וויל געבן א שיעור חזון איש ער וויל געבן 10 לוג וויין, וויאזוי ווייסטו מעגסט עס אויך טון? תלמוד לומר חוקת עולם לדורותיכם כולכם כגר יהיה לפני ה', די יהיה מיינט ס'קען זיין נאך נסכים אפילו מיט א גרעסערע שיעור, יכול אפשר קען מען אויב דו קענסט decide ן וויפיל, אפשר יפחות זאל מען קענען ברענגען ווייניגער ווי דריי, תלמוד לומר ככה, no, דאס איז א מינימום, די מינימום איז דריי, מער קענסטו ברענגען וויפיל דו ווילסט ס'גייט מיך נישט אן וויפיל. שמן לא יפחות מן הלוג, רבי אומר שלושה לוגין די מינימום איז דריי לוגין, במאי קא מיפלגי, וואס די סברות המחלוקת, אמרי רבנן קמיה דרב פפא, בדון מינה ומינה, בדון מינה ועוקם בעשרה קא מיפלגי, so before you give up, it's a very simple הלכה, די שאלה איז ווען איך לערן ארויס עפעס פון א היקש אדער א גזירה שווה, ס'דא א תלמיד, ס'דא א מלמד, איך לערן ארויס איינס פון צווייטן, ווי ווייט גייסטו ארויסלערנען פון דעם מלמד? גייט עס זיין סיי די יסודות'דיגע הלכה, די main הלכה, און סיי די אלע פרטי פרטים פון די הלכה, לאמיר זאגן די measurements אויכעט, אדער ניין, איך גיי צו די main הלכה, okay, מען דארף שפריצן בלוט, וויפיל בלוט? עמער שוין זעהן וואס טוט זיך ביי די פרטיות'דיגע הלכה, so דון מינה ומינה, איך גיי ארויסלערנען פון די פלאץ די main הלכה ומינה אויך די פרטים די פרטי הלכה, אדער דון מינה ועוקם בעשרה, איך גיי separate ן די צוויי זאכן. רבי סטעפאנסקי האט עס מסביר געווען מיט א ווידעא ווי א אשכנזי וואס וויל ווערן א תימנ'ער, so ער טוט זיך אן די קליידער, ער טוט זיך אן די הוט, און ער practice ט די נוסח, so ער גייט מקבל זיין פון זיי, ער איז מקבל פון די תימנ'ער, גייט ער אויך גיין צו די עסן אויך, גייט ער אויך אנהייבן עסן אלעס מיט סיוג אדער מיט סיוג אדער נישט, how far is he gonna go, גייט ער גיין צו די מנהגים און זאגן ניין דאס נישט, ווייל איך גיי צוריק גיין צו מיין regular טשולנט וואס איך בין צוגעוואוינט צו עסן א גאנץ לעבן, אליין I'm going all out, איך בין א תימנ'ער בין איך א תימנ'ער, ער וועט זיך אויסברענען די קישקעס אבער ער וועט בלייבן א תימנ'ער. So רבנן סברי דון מינה ומינה, איך גיי ארויסלערנען די עיקר הלכה אז מען קען ברענגען oil פון א קרבן מנחה, מה מנחה מתנדבין, אזוי ווי א מנחה איז בנדבה, אף שמן נמי מתנדבין, ומינה, איך גיי אויך ארויסלערנען פון די מנחה די פרטי הלכות, מה מנחה וויפיל איז די שיעור בלוג, אף שמן איז אויכעט בלוג, אויב אזוי די מינימום גייט זיין א לוג של שמן. ורבי סבר דון מינה ואוקי בעשרה, כ'לערן אויס די עיקר הלכה מ'קען ברענגען oil, פון ווי לערן איך עס ארויס? פון א פרשת מנחה, מה מנחה מתנדבין אף שמן מתנדבין, פיין די הלכה ווייס איך, אבער ואוקי בעשרה, די עיקר, די האסט טאקע ארויסגעלערנט די עיקר הלכה אז מ'קען ברענגען oil, דאס לייג טאקע אין די פלאץ, אבער די פרטי דינים גייסטו נישט ארויסלערנען פון דארטן, נאר וואס דען גייסטו צוריק גיין צו די שורש דערפון כנסכים, די שמן איז דאך א חלק פון נסכים, אויב אזוי וועט עס האבן די דינים אזוי ווי די וויין פון נסכים, מה נסכים שלושת לוגין, אף שמן נמי שלושת לוגין, so דאס איז זיין די מחלוקת. פרעגט די גמרא, אמר להו רב פפא, האט רב פפא געזאגט צו די חכמי הישיבה, אי ממנחה גמר לה רבי, אויב רבי לערנט ארויס די דין אז די פון א קרבן מנחה לערנט רבי ארויס אז מען קען מנדב זיין oil, דכולי עלמא לא פליגי אז יעדע איינער וועט מודה זיין דון מינה ומינה אז די עיקר דין פון שמן לערן איך ארויס פון די קרבן מנחה, וואלט רבי אויך מודה געווען איך זאל ארויסלערנען פון די פרשה די שיעור פון די שמן which is one לוג, אבער ס'קען נישט זיין, נאר וואס דען אלא רבי, רבי לערנט ארויס די ווארט די פון די עקסטרע ווארט אזרח וואס שטייט אין פרשת נסכים גמר לה, קומט אויס אז מ'קען ברענגען oil, קומט אויס אז אפילו אויב דו האלטסט דון מינה ומינה, סיי די עיקר הלכה סיי די פרטי הלכה די שיעור השמן וועט נישט זיין דריי לוג, ווייל דאס איז די ווייניגסטע פון די נסכים, ווייל די נסכים פון די קרבן כבש איז דריי לוגין. אין other words, רב פפא האלט ס'איז מער מסתבר צו זאגן מ'קריגט זיך אין די מקור הלכה פון וועלכע ווארט מ'האט עס ארויסגעלערנט, נישט צו זאגן מ'לערנט עס פון די זעלבע מקור, מ'קריגט זיך אין וועלכע פארמיולע עס צו נוצן, that's too א דקות'דיגע חילוק. מאי דאך ניין, מ'לערנט ארויס ארויס פון אנדערע ווערטער קען עס זיין אנדערע שיעור. אמר ליה רב הונא בריה דרב נתן לרב פפא, מי מצית אמרת הכי קענסטו דען זאגן אז רבי האלט לערנט ארויס די דין אז מ'קען מנדב זיין oil פון די ווארט אזרח, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא קרבן מנחה מלמד שמתנדבין שמן, פון די ווארט קרבן לערן איך ארויס אז מ'קען מנדב זיין oil, וכמה, וויפיל oil קען מען מנדב זיין? שלושת לוגין דריי לוג, so מאן שמעת ליה דאמר שלושת לוגין, ווער דער שיעור, ווער דער רבי וואס האלט אז דער שיעור איז דריי לוג? רבי. וקא מייתי לה מקרבן, ער לערנט עס ארויס פון די ווארט קרבן פון א קרבן מנחה. זאגט די גמרא אמר ליה, אי תניא תניא, listen, דו האסט טאקע א פסוק, האסט א ברייתא וואס לערנט אזוי אפיציעל, I'm not gonna argue with you, איך גיי צוריק חרטה האבן. קומט אויס היות מ'האט מדחה געווען רב פפא'ס ווערטער, גייט די גמרא צוריק צו די original סברה אין וואס רמ ד חכמים דרינגען זיך אריין צו חל דון מינה ומינה, צו דון מינה ואוקי בעשרה, אזוי לערנט תוספות פשט. די משנה האט צוגעענדיגט, פירשתי ואיני יודע מה פירשתי, יביא כיום מרובה, like די busiest day פון די יאר. תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, וואס איז די busiest טע טאג פון די יאר, ווען וואס איז שייך צו ברענגען די מערסטע נסכים, כיום טוב הראשון של חג, די ערשטע טאג יום טוב סוכות, שחל להיות בשבת וואס איז אויסגעפאלן אויף א שבת. יענע טאג איז די מערסטע נסכים פון any public קרבן, פון א קרבן ציבור פון any אנדערע טאג פון די יאר, ממילא גייט מען דארפן ברענגען פאר די נסכים פון די קרבנות 140 לוג oil און 140 לוג וויין. so די ערשטע טאג פון סוכות וואס געפאלט אין שבת האט מען געברענגט 13 פרים, 14 כבשים, צוויי אילים פאר די מוספי החג, צוויי כבשים פאר די מוספי שבת, און צוויי כבשים פאר די קרבן תמיד, איינס אינדערפרי און איינס ביינאכט, און דאס איז חוץ פון די חטאת פון די מוספים פון יענע טאג וואס דארף נישט האבן קיין נסכים. נאר די נסכים גייט גיין according צו די קרבנות as follow. די פרים דארפן האבן דריי, זעקס לוגין שמן און זעקס לוג וויין פאר יעדע פר. so אויב ס'איז געווען 13 פרים, six times 13 איז 78 לוג oil און 78 לוג וויין פאר די 13 פרים. די כבשים דארפן האבן דריי לוג שמן, דריי לוג וויין פאר יעדע כבש, האסטו 45 לוג שמן און 45 לוג וויין פאר די 18 פרים, פאר די 18 כבשים. די אילים דארף האבן פיר לוג פאר יעדע איל, האסטו אכט לוג פאר די צוויי אילים, קומט אויס סך הכל וואס מען ברענגט איז 140 שמן, 140 פון oil. צו די הייליגע משנה, אז איינער זאגט הרי עלי עולה, blank, אן קיין פרטים, איך גיי ברענגען א עולה, יביא כבש, ברענג א כבש, ווייל דאס איז די קלענסטע וואס מען קען יוצא זיין א קרבן עולה. ר' אלעזר בן עזריה אומר, ניין, if you're really desperate, או תור או בן יונה, מוזט נישט דווקא ברענגען א כבש, קענסט ברענגען אפילו א פייגל אויכעט. טאמער זאגט ער פירשתי, איך האב געזאגט איך גיי ברענגען א עולה מן הבקר, איך ווייס ס'דארף זיין something under the category of בקר, אבער ואיני יודע מה פירשתי. אויב ס'דא א מעג, אויב מ'קען ברענגען א עולה, יא, עולה ויורד איז according. יא, קענסט ברענגען ביליגע קרבנות, ס'דא בתי מדרשים ווי מ'געט quarters, ס'דא בתי מדרשים ווי מ'געט דאלערס, די שאלה איז אויב ביי עולה ויורד האסטו די option אז דו מוזט נישט ברענגען א טייערע בהמה, ס'דא פארשידענע קרבנות וואס מ'מוז ברענגען א בהמה, דארט מוזט נישט. so רבי אלעזר בן עזריה אומר, תור או תור בן יונה. so פירשתי מן הבקר, געזאגט ער גייט ברענגען פון די certain category וואס הייסט בקר, ואיני יודע מה פירשתי, ס'דאך דא עטליכע זאכן וואס קען qualify ען פאר בקר, איז יביא פר ועגל דארף ער ברענגען צוויי, so היות די עולה קומט נאר פון זכרים, so די בקר איז included נאר די צוויי, פר און א עגל. so איינער זאגט פון א certain kind פון א בהמה, ער ווייסט נישט וועלכע, דארף ער ברענגען from everything that's a possibility פון די סארט category. די עגל איז א זכר די ערשטע יאר only. פר איז פון נאך די ערשטע יאר, so די צווייטע יאר און די דריטע יאר בחייו, דארף ער ברענגן ביידע ווייל ער האט נישט געזאגט וועלכע עידזש. טאמער טוט ער גייט ברענגען א עולה מן הבהמה, ער ווייסט נישט וועלכע סארט בהמה בכלל, ואינו יודע מה פירשתי, איך ווייס נישט וועלכע עידזש פון א בהמה, אויב אזוי היות מען רעדט וועגן א עולה, דארף ער נאר ברענגען זכרים, so פר, יביא פר ועגל, איל, שעיר, גדי, וטלה. דער וואס געדענקט וועלכע ס'איז א בהמה, ס'איז נישט קיין פייגל, דארף ער ברענגען די אלע סארט בהמות ווייל די זענען אלע possibility, possible candidates פאר זיין ספק. ווייל again, מ'רעדט וועגן א עולה איז נאר זכרים ברענגט מען נאר זכרים. טאמער זאגט ער פירשתי איך גיי ברענגען א עולה פון א מין בעלי חיים, ואיני יודע מה פירשתי איך ווייס נישט אויב איך האב געזאגט א פייגל אדער א בהמה, אויב אזוי קוף זיין און מבית מוסיף עליהן תורה בן יונה, דארפסטו צולייגן צו די ליסט א פייגל אויך ווייל ער האט נישט געזאגט א בהמה, ער האט געזאגט א בעל חי, א לעבעדיגע זאך, א בעל חי, אויב אזוי א פייגל איז אויך considered א בעל חי. וואס איז different פון די ערשטע פאל און די עולה? עולה זאגט מען by default מיינט עס א די regular, what's די regular? די כבש. דא זאגט ער אביסל מער information, איך האב געזאגט עפעס but איך ווייס נישט וואס, איך האב געזאגט א לעבעדיגע זאך, I don't know וועלכע category, וואס? פירשתי, איך האב עפעס געזאגט, איך געדענק נאר נישט, I went blank. איך האב עפעס ארויסגעזאגט, so כדי יוצא צו זיין די ספק, יא, הרי עלי תודה, ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א קרבן תודה, אדער ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א שלמים, ער האט נישט געזאגט וועלכע סארט בהמה ער גייט ברענגען, יביא כבש זאל ער ברענגען א כבש, די default איז א כבש, ס'איז די minimum amount פאר קרבן תודה און פאר קרבן שלמים. טאמער זאגט ער פירשתי, איך האב געזאגט א certain סארט קרבן פאר תודה אדער א שלמים, מן הבקר, זאל זיין פון די בקר, ואיני יודע מה פירשתי, יביא דא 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 ביי שלמים און א תודה, קען עס זיין סיי פון א זכר סיי פון א נקבה, אויב אזוי דארף ער פון אלעס ברענגען ביידע, ווי פר ופרה עגל ועגלה, since ס'איז א נקבה, קען זיין א נקבה, כדי יוצא צו זיין מספק דארף ער ברענגען אלע. טאמער האט ער געזאגט איך גיי ברענגען א תודה אדער א שלמים מן הבהמה, איך ווייס וועלכע סארט בעל חי ס'דארף זיין, ס'דארף זיין א בהמה, אבער ואיני יודע מה שפירשתי מה פירשתי, איך ווייס נישט וועלכע סארט בהמה, דארף ער ברענגען every single possible candidate זכר און נקבה, so יביא פר ופרה, עגל ועגלה, איל ורחילו, שעיר ושעירה, גדי וגדיה, טלה וטליה, ס'איז אלץ possibilities, זיי זענען לעבעדיגע בהמות, זכרים און נקבות. וואס? ווייל ער זאגט ער האט ארויסגענומען, קען זיין האסט א history אבער ער האט עפעס. דאס איז ווען ער זאגט איך האב נישט געזאגט וואס ס'זאל זיין, היות דו ווייסט דו, עס האט מיר געכאפט א סארט צו ברענגען א גרויסע א גרויסע דאס, דארף ער ברענגען דאס, איך ווייס נישט, ביסט נישט זיכער, יוצא זיין מספק, זאלסט קענען שלאפן רואיג ביינאכט, דארפסטו יוצא זיין אלעס. האט ער א קלענערע, but מספק, מ'זאגט נישט קלאר, דו שרייבסט נישט אראפ וואס דו זאגסט, שפילסט מיט הקדש, האסט א issue, וואס האבן געזען נעכטן וועגן די מנחות, יא, משונה'דיגע tons פון מעיל ווען דו ווייסט נישט וואס דו האסט געזאגט. הרי עלי שור, האב איך געזאגט קלאר ער גייט ברענגען א שור פאר א קרבן, יביא, מיינט עס, וואס איז די standard שור, what's די regular amount, ער זאגט ער גייט ברענגען א שור פאר א קרבן, הוא ונתחיו במנה, everything included, די שור מיט די נסכים included אין that price, די מנחות און נסכים און די נסכים אליינס are included אין די הונדרעטער וואס ער דארף ברענגען. טאמער האט ער געזאגט עגל יביא הוא ונתחיו בחמש, דאס איז אביסל ווייניגער, פינף סלעים. טאמער האט ער געזאגט איל יביא הוא ונתחיו בשתיים, וואס that was די common price פאר די סארט בהמה, but it includes די נסכים מיט עס. טאמער האט ער געזאגט הרי עלי להביא כבש יביא הוא ונתחיו בסלע because that was די proper price פאר א כבש. טאמער האט ער געזאגט איך גיי ברענגען א שור און ער לייגט דא צו נישט סתם א שור נאר במנה די שור זאל זיין פאר הונדרעט דאלער so יביא במנה חוץ מנסכיו ווייל ער זאגט די שור זאל זיין א הונדרעטער היות ער האט ארויסגעזאגט שור במנה מיינט עס tax not included די אלע עקסטרע זאכן גייען זיין א separate price tag. טאמער האט ער געזאגט עגל בחמש יביא בחמש חוץ מנסכיו איל בשתיים יביא בשתיים חוץ מנסכיו כבש בסלע יביא בסלע חוץ מנסכיו. טאמער האט ער געזאגט שור במנה, והביא שניים, ער האט געברענגט צוויי אקסן במנה צוזאמען, אין other words, אנשטאטס איין הונדרעט האט ער געברענגט צוויי פופציגערס, ער האט געברענגט צוויי קליינע בהמה'לעך פון די סארט, לא יצא האט ער נישט יוצא געווען, ווייל ער האט געזאגט מנה לשור, א הונדרעטער פאר א אקס. ואפילו זה במנה חסר דינר, אפילו if each one איז ווערט 99, וזה במנה חסר דינר, האט ער אויך נישט יוצא געווען, קומט אויס ער האט געגעבן double וויפיל ער האט צוגעזאגט כמעט, 99% פון double וויפיל ער האט צוגעזאגט, ס'איז נישט וואס דו האסט צוגעזאגט האסטו נישט יוצא געווען. טאמער האט ער געזאגט שחור והביא לבן, האט ער געברענגט א שווארצע און ער האט געברענגט א ווייסע, אדער לבן והביא שחור, גדול והביא קטן, א גרויסן ער האט געברענגט א קליינע, לא יצא האט נישט מקיים געווען די נדר. אבער קטן והביא גדול, טאמער ער זאגט ער גייט ברענגען א ten pounder, ער האט געברענגט א 20 pounder, יצא האט ער יוצא געווען ווייל דער קטן איז נכלל בגדול. רבי אומר אפילו דא, אפילו ווען עס איז קטן האסט געברענגט א גדול, לא יצא האסט נישט, נישט דאס איז געווען דיין נדר האסט נישט יוצא געווען. זאגט די גמרא, זעהן מיר מ'קען ברענגען פייגלעך צו מ'קען נישט יוצא זיין מיט פייגלעך, ולא פליגי, מר כי אתריה און מר כי אתריה. רבי אלעזר בן עזריה, די חכמים, די תנא קמא האבן זיך נישט געדינגען, אין די פלאץ פון די תנא קמא איז די כבש געווען ווערט ווייניגער ווי א פייגל, ממילא האט ער באשטימט די מינימום איז צו ברענגען א כבש פאר די קרבן ווייל מ'גייט אלעמאל צו די מינימום, אבער אין די פלאץ פון רבי אלעזר בן עזריה איז א אקס געווען ווערט ווייניגער, א עוף געווען ווערט ווייניגער ווי א כבש, ממילא די מינימום איז די עוף גייט מען יוצא זיין מיט דעם. טראכט איך ווייס אפשר וועגן פייגלעך אז מ'קען עס כאפן אין די wild, יא אבער מ'קען כאפן פייגלעך אין די wild קען זיין ס'איז ביליגער. איז טייערער ווי beef? דאס ווענדט זיך אין די supply און demand, ווענדט זיך וואס יעדער האט גערעדט פון זיין שטאט. וואס chicken? כ'האב געהאט געהאט א נייז תורה געווען א מגיד שיעור האט ער חוזק געמאכט פון די בעלי תאווה די אמעריקאנע בעלי תאווה האט געזאגט עוף איז נישט גוט chicken דארפן זיי האבן. יא. על כל פנים די גמרא אין בבא קמא דף ע"ח עמוד ב' זאגט אז איינער זאגט הרי הוא עולה און ער האט אפגעשיידט ער האט געזאגט ער גייט ברענגען א עולה ער האט נישט געזאגט וועלכע סארט קרבן און ער האט אפגעשיידט א אקס דאס זאל זיין דער קרבן. א טאג שפעטער קומט א גנב און גנב'עט די אקס. מען כאפט דער גנב. דער גנב זאגט מיר ער איז א תלמיד חכם, האלא, דו האסט געזאגט דו גייסט ברענגען די שור פאר א עולה, יא? האסט געזאגט א עולה, okay, דא האסטו א כבש, א כבש איז סאך ביליגער, און ר' לויט ר' אלעזר בן עזריה אפילו א פייגל איז גוט, גיי זיי מקיים, דו האסט געזאגט דו גייסט ברענגען א עולה, איך, דיין שור איז, איך האב געכאפט דיין שור, איך דארף דיך צושטעלן א עולה, דא האסטו א עולה, נעם א פייגל און זיי יוצא. זאגט די גמרא דארטן. די נגזל קען זאגן, אמת איך קען עס מקיים זיין מיט cheaper, איך וויל מקיים זיין די מצוה שיעור חזון איש, מצוה מן המובחר, מ'זאל עס זאל זיין א מצוה, א הדר, ס'זאל זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין. זאגט די גמרא, I'm sorry, ביסט טאקע א ביסט א victim אפשר, אבער דער גזלן איז גערעכט, ער קען זיך פטר'ן מיט די ביליגע, סוף כל סוף ביסט יוצא דיין חוב, קען מען זאגן דא האסטו, איך האב דיר צוריק געברענגט דיין קרבן, דו ביסט יוצא מיט דעם. נאר די מהר"ץ חיות ברענגט פון די חכם צבי א אינטערסאנטע שאלה. וואס וועט זיין ווען איינער קויפט א אתרוג, לאמיר זאגן א נישט נארמאלע פרייז פאר א אתרוג, צוויי און א האלב טויזנט דאלער פאר א אתרוג, ער בארגט עס פאר די חבר, פארשטייט זיך די חבר, Murphy's Law, די חבר האט עס פארלוירן צו צובראכן די פיטום, ער מאנט אים צוריק די אתרוג, זאגט ער, דא האסטו א אתרוג, עס געקויפט אין די גראסערי פאר פינף דאלער, ער האט געפרעגט א רב, די רב האט געזאגט ס'איז כשר, זאגט ער, געב מיר צוריק מיין טייערע אתרוג, איך געב דיך א כשר'ע אתרוג, איך וויל מיין אתרוג, ס'האט געצאלט צוויי און א האלב טויזנט דאלער פאר. וואס דארף מען טון? וויל ער פושט זיין די שאלה פון די גמרא פון בבא קמא אז מ'זעט מ'קען יוצא זיין האסט צוריק געגעבן א זאך וואס איז ראוי פאר די מצוה האסטו יוצא געווען אויב אזוי ער געט דיך צוריק די five dollar אתרוג לכאורה האסטו יוצא געווען. זאגט דער חכם צבי ס'איז בכלל נישט גלייך קענסט נישט צוגלייכן די צוויי. זאגט ער די אתרוג די טייערע אתרוג has a monetary value ביסט טאקע מקיים מיט דעם די מצוה but דו קענסט ס'איז דא א value לאמיר זאגן פון 800 דאלער די צווייטע טאג יום טוב ס'איז א שיינע אתרוג ס'איז א הוד אזוי ווי ס'דארף צו זיין ס'דא מענטשן וואס גייען צאלן דערפאר אויב אזוי, אפילו דו קענסט יוצא זיין די מצוה, דו נעמסט אים עפעס monetary value נעמסטו אים צו. מה שאין כן ביי די גמרא האסט מפריש געווען א עולה, ער קען גארנישט טון מיט די עולה חוץ פון מקריב זיין. די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טון דערמיט איז ארויפלייגן אויפן מזבח. so there's no monetary value to it, ממילא קענסטו מקיים זיין אפילו מיט א ביליגע בעל חי, הייסט עס אזוי ווי ער האט עס צוריקגעגעבן. נאר די שאלה פון עשר קען מען אויך זאגן אביסל אנדערש, וואס וועט זיין ווען איינער גנב'עט א טייערע מנורה? דער גנב זאגט, דו האסט א tin מנורה, איך געב דיך עס צוריק. גייט קיינער נישט זאגן ער קען יוצא זיין מיט די tin מנורה ווייל האסט קענסט מקיים זיין די מצוה. האסט מיר צוגענומען א monetary value, מוזטו מיך עס צוריק געבן. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, הרי עלי עולה, איינער זאגט, דו האסט, איך נעם אויף מיר צו ברענגען א עולה בסלע למזבח, יביא כבש זאל ער ברענגען א שעפעלע, שאין לך דבר שקרוב בסלע לגבי מזבח אלא כבש, און די standard פרייז פאר א סלע איז א כבש, סתם הקדש בסלע פאר די מזבח גייט מיינען א כבש. טאמער זאגט ער פירשתי, איך האב געזאגט איך גיי ברענגען א certain קרבן מיט די value פון א סלע ואיני יודע מה פירשתי, איך ווייס נישט וואס איך האב געמיינט, יביא מכל דבר שקרוב בסלע לגבי מזבח, היות ער ווייסט ער האט געמיינט א certain קרבן דארף ער ברענגען יעדע סארט קרבן וואס קען זיין qualified פאר די פרייז, so אויב אזוי, דער רבינו גרשום רעכנט אויס אז ער דארף ברענגען א כבש פאר די value of א סלע, סולת, מעהל פאר די value of א סלע, לבונה ביי א סלע, עט each יעדע זאך וואס האט א price tag פון א סלע as much as it is, עט ער דארפן ברענגען פאר די מזבח. טאמער האט ער געזאגט פירשתי בין הבקר ואיני יודע מה פירשתי, יביא פר ועגל. פרעגט די גמרא אמאי, וליתיב פר ממה נפשך, זאל ער ברענגען א פר, די פר איז די גרויסע, די עגל איז די קליינע, בדרך כלל די מיעוט איז included אין די מרובה, ער ברענגט א פר איז די עגל included זאל ער יוצא זיין מיט דעם, זאגט די גמרא הא מני, ווייסטו וועם ס'גייט? רבי, ס'גייט אזוי ווי רבי דאמר וואס ער זאגט אין די סוף פון אונזער משנה, קטן והביא גדול לא יצא, למעשה האסט נישט מקיים געווען דיין דיין נדר, האסט נישט יוצא געווען די מצוה, איי איך געב דיך מער ווי וויפיל איך האב צוגעזאגט, I don't care, ס'איז נישט ווי אזוי דו האסט צוגעזאגט, האסטו נישט יוצא געווען דיין נדר. פרעגט די גמרא אי רבי, אויב ס'גייט אזוי ווי רבי, אימא סיפא, לאמיר זען וואס שטייט ביי די ענדע פון די משנה, שור במנה והביא שניים במנה, ער האט געברענגט צוויי פופציגערס לא יצא האט ער נישט יוצא געווען, ואפילו זה במנה חסר דינר וזה במנה חסר דינר, even though each of them was 99 קומט אויס ער געבט סאך סאך מער, האט ער אויך נישט יוצא געווען. שחור והביא לבן, אדער לבן והביא שחור, גדול והביא קטן, לא יצא האט ער נישט יוצא געווען. טאמער האט ער געזאגט קטן והביא גדול, יצא דא האט ער יא יוצא געווען, רבי אומר רבי דינגט זיך דא און זאגט לא יצא אפילו דא האסטו אויך נישט יוצא געווען. גייסטו מיר זאגן רישא וסיפא רבי ומחצתא רבנן געווענליך גייט עס נישט אזוי געווענליך איז עס איין לאנגע flow פון איין מגיד שיעור פון איין פון איין רב אויב אזוי איז מסתבר די גאנצע זאך וואלט געדארפט זיין רבי אויב אזוי doesn't make sense אז די middle חלק פון די משנה זאל זיין אזוי ווי די חכמים וואס דינגט זיך אויף רבי. גמרא אין, בלית ברירה מוז זאגן רישא וסיפא רבי, מחצתא רבנן. והכי קאמר, אזוי מיינט די משנה צו זאגן, דבר זה, די זאך אויב אין א מצב פון א ספק דארף ער ברענגען סיי א פר און סיי א איל, אויב ער דארף ברענגען ביידע, תלוי במחלוקת רבי ורבנן עט זיין א מחלוקת רבי און די רבנן, לויט רבי דארף מען ברענגען ביידע, האט ער נישט יוצא געווען, לויט די חכמים האט ער יוצא געווען מיט די גרויסע האט ער יא מקיים געווען די פסק. so די סוף משנה ווילן זאגן די תחילת המשנה איז נישט לויט יעדע איינער, נאר ס'איז תלוי במחלוקת פון רבי און די חכמים, און ס'איז אזוי ווי א סתם משנה ואחר כך מחלוקת, די סופו איז מגלה תחילתו, don't take it for face value, ס'איז נישט אזוי פשוט ווי דו מיינסט, on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור כדי צו מאכן די סיום אין צייט, לאמיר push ן נאך אפאר מינוט און לערנען נאך א עמוד.